Nuaeng pe na malo nami, songon patuduhon las ni roha nami di naung tamba bilangbilang di tongatonga ni keluarga nami. Nuaeng pe naeng manortor ma hami. Alai andorang so hutortorhon hami dope, asa anggiat martinaingi Tuhanta silehon tua Debata. Alualuhon damang ma jo tu Amanta silehon tua Debata. Gabe jala horas. Alualuhon damang muse tu angka raja dohot situan na torop. Gabe jala horas pande nami. Asa marmula di na uli, marmula na denggan. Asa marmula gabe, marmula horas di ulaon di bagasan sadari on. Baen damang gondang mulamula i. Gabe jala horas. Songon dalan nami marsomba tu Tuhanta silehon tua Debata dohot tu angka raja dohot situan na torop. Baen damang gondang somba i. Asa liat gabe liat horas di ulaonta di bagasan sadari on. Naeng mangaliat ma hami na malo nami. Baen damang gondang liatliat i. nami ma na uli na denggan tu anak dohot parumaen nami. Anggiat marhite i tongtong marningot nasida di angka poda ni natuatuana. Dapothon damang gondang marmeme. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna raja ni uluala nami, di tulang nami dohot nantulang, i ma di na manjalo pasupasu pardangasaripeon sian Tuhanta marhite napasona. Hami martangiang ma tu Amanta Debata, anggiat ma disahaphon Tuhan pasupasu naung pinasahatna i tu tulang nami dohot nantulang nami tu joloan ni ari on. Amang na malo nami, asa hudapothon hami, marsomba hami tu angka hulaula nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi.